Bilten Nouvel pour sa Vandredi le 14 Me. Byenveni pour swiv. Nou aprezan pas lo bann gran tit. Sesel i sen e sof pour bann viziter, sa i deklarasyon Minis pour Zafer Etranzer, Msye Sylvestre Alleygonne, swivan bann piblisite negativ ki annan aletranze lo sitiasyon COVID-19 dan pei. Viziter ki pe pas zot vakans Praslin oubyen La Digue, i aprezan kapab ganny zot rezilta tes PCR pour COVID-19 dan 24 erdtan, la ki en klinik prive pe ofer sa servis lo Praslin. Prezidan Ramkalawan in dir dan en sesyon Komisyon Laverite Rekonsilyasyon Nasyonal yer ki en amnesti ki sa komisyon in donnen, Leta pa kapab retire. Lo kote enternasyonal, lager ant lafors defans izraelyen avek group militan Hamas dan teritwar Gaza pe kontinyen san ses. Nou konmans bilten kot resaman progranm vaksinasyon Sesel in atir serten piblisite negativ dan lapres enternasyonal, vi ki bann ka COVID-19 in kontinyen ogmante, menm apre ki en gran poursantaz popilasyon ti'n fini vaksinen. Minis Sylvestre Alleygonne, ki responsab pour tourizm, i dir ki sa bann piblisite in tap pei. Me atraver plizyer interview ki in fer avek lapres enternasyonal swivan sa bann lensidan, in ensiste ki Sesel i en destinasyon sen e sof pour viziter. Minis Alleygonne ti pe koz pandan en konferans de pres Botanical House Vandredi bomaten. I dir depi an Mars, ler Sesel in reouver lo en pli gran lanpler pour tourizm, bann marse prensipal tel ki Larisi, Izrael e Lemira Arab Ini. Wi, Sesel in ganny tape en kantite. Avek sa bann sif o ki nou'n gannyen dan lenfeksyon, e apre, konman yer, persepsyon bann viziter i war konman yer nou'n handle sa bann ka, bann dimoun ki'n teste negatif, e konman yer nou'n handle zot. Sa ki mon kapab dir zot, se ki nou konsyan i annan en problenm, i annan en gro problenm. Me nou, lo kote tourism, lo kote STB, nou'n fer sa ki nou devret pour nou koriz sa. Koriz sa tir. Mwan, personnelman, bann interview ki mon'n fer avek BBC, avek Telegraph, avek CNN, avek televizyon Franse, mon'n fek fer enn de zour pase avek televizyon Antenne 2, baze Senegal. Yer swar, mon'n enn avek CNN pour nou eksplike. Nou bezwen eksplike ki pe arive. Mon pa pou al dan bann soz syantifik, akoz i annan spike, akoz napa spike, ki lefe spike, and so on. I pa mon rol, sa i rol bann dokter, bann syantis. Mwan, mon le gete ki rezilta, ki lefe sa i annan lo limaz Sesel, ki lenpak i annan lo viziter Sesel, lo sa lendistri touris. Donk, tou sa bann interview ki nou'n donnen, se ki pour eksplike. Eksplike, dapre lenformasyon ki nou'n gannyen, akoz sa spike e ki nou pe fer about it. Bottom line, se ki i kler ler nou regard sa bann lenformasyon ki pe sirkile dan lapres, souvan i konmans dan enn de landrwa. Petet enn de lartik ki'n konmans kekpar. E ou trouve apre ler ou lir, i preske menm wording ki ganny pran. Setadir, i ganny pran, i ganny repete par enn, i ganny repete par lot, i ganny repete par lot, e i carry on. Pe enport, nou, nou bezwen regarde pour nou, konman yer sa pe afekte nou e ki nou devret fer. Ki nou dir avek lemonn, e ki mwan mon kontinyen dir avek tou sa bann dimoun, sa bann lasenn enternasyonal, bann zournalis ki nou'n koz avek, ki Sesel i reste safe. I reste safe. Ki touris pa pe enfekte Seselwa. Se ki dimoun pa pe mor dan semen. Wi, i annan bann ka. Me i annan bann ka parey Minister Lasante in dir, ki gras a Seselwa, ou serten Seselwa, ki pa pe pran zot responsabilite. E vwala akoz nou annan bann spikes. Me kot bann viziter i konsernen, bann viziter ki vin Sesel, i kontinyen reste safe. Bann letablisman ki zot al ladan, i bann letablisman ki'n ganny sertifye, ki pe swiv bann protokol, e bann viziter dan sa bann landrwa, zot safe. Parey zot safe pour zot sirkile, si zot Mahé, Praslin ou La Digue, ou sirkile ant bann zil. So bottom line, se ki nou plan pou napa okenn sanzman, Sesel pou reste ouver, kontinyen reste ouver pour touris. Tou pei, eksepte sa bann ki nou'n dir avan, ki nou'n met sispansyon lo la, ki nou pa aksepte bann viziter sorti dan sa bann pei. Pou napa okenn mezir karantenn ki nou pe mazinen enplimante pour bann viziter ki sorti, anfen, bann viziter ki vin isi. Ou a kapab swiv sa interview an antye dan en progranm News Extra Dimans swar, e tandis ki taler apre meteo pou annan en lot progranm News Extra kot nou koz avek le trwa dirizan dan Lasanble Nasyonal, sa trwa dirizan, Speaker Roger Mancienne, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay e dirizan zafer gouvernman Bernard Georges, ki donn zot reaksyon lo ki mannyer zot e bann manm vi sa 6 mwan setyenm Lasanble. Dan sa News Extra, sa pou apre meteo taler. Sesel i siny en deklarasyon Nasyon Ini ki pe demann akse global e ekitab avek vaksen COVID-19. Dan sa menm konferans lapres ki ti fer bomaten, Minis Tourizm Sylvestre Radegonde ti koz lo sa deklarasyon ki reprezantan Sesel kot Nasyon Ini ti sinyen boner sa mwan. Sa deklarasyon i demande ki tou pei i ganny akse ekitab avek vaksen COVID-19. Minis Radegonde i dir ki Sesel ti siny sa deklarasyon an siny solidarite avek bann lezot pei ki pa ankor kapab donn vaksen zot popilasyon. Sak pei ouswa sak nasyon i devret annan akse. Se laksesibilite a vaksen. An gro, se sa, se ki tou pei i devret annan akse avek vaksen. Minis, Sesel i deza annan akse avek vaksen. Akoz ki i enportan pour nou siny sa deklarasyon? Dimoun andeler i oubliye konman yer nou sanse, you know, pour nou ganny sa bann vaksen pour ki nou'n gannyen avek sa bann pei zanmi, pour nou vaccinate sa kantite dimoun ki nou'n kapab fer. Mon krwar nou oubliye konman yer nou sanse. I annan plizyer pei dan lemonn ki pa ankor kapab vaksin en sel dimoun. En sel zot, wi, zot dimoun. Donk, nou solider avek zot pour sa call pour zot annan akse avek vaksen dan pa selman en pri ki abordab, me kot annan posibilite prodwi sa bann vaksen dan serten lezot pei ki dan bann pei ki nou konnen, nou solider avek. Nou devret annan en kominote, en sistenm kot dimoun i ganny vaksinen, parski sa COVID i en zafer, en problenm enternasyonal, e i pa zis sakenn son pti pei. I byen, nou, nou'n vaksinen, nou oke. Me i kler, menm avek nou lendistri touris, ki nou vaksinen pa ase. Nou bezwen sa bann lezot pei ki pe anvoy kliyan kot nou, ki nou dimoun i kapab vwayaze osi, i osi enportan. So, en kominote antye, enternasyonal, vaksinen, annan akse avek vaksen pour kapab ganny vaksinen, i tre enportan. E nou siport sa. Viziter ki pe pas zot vakans Praslin oubyen La Digue i aprezan kapab ganny zot tes PCR pour COVID-19 dan 24 erdtan. Sa se lakonpannyen Seychelles Medical Services ki pe ofer sa servis e zot baze kot lotel Laurier Côte d'Or. Avan vwayaze, tou viziter i devret annan laprev en tes negatif pour COVID-19 ki'n ganny fer dan lespas 72 erdtan. Zisteman, Pascal e Delphine in vin pas zot vakans isi e la zot in fer zot tes avan ki zot kit pei Dimans granmaten. C'est un très bel endroit et on est plus rassuré de venir ici plutôt que de devoir aller à l'hôpital ou à Mahé. C'est plus facile pour nous. Pour nous, ça va. Très bien. Oui, ça va. Il faut, de toute façon. Sinon, on rentre pas au pays. Et tout est, oui, tout est facile parce que c'est organisé par l'hôtel. Pour le moman, bann ners sorti kot Seychelles Medical Services Mahé i al Praslin toulezour pour fer sa bann tes. I sa bann menm tes ki Minister Lasante pe ofer lo Praslin e La Digue. Me selman la, lavantaz ki Seychelles Medical Services i annan, touris sirtou pa bezwen deplase pour al Mahé pour fer zot tes, sirtou pandan wikenn. Clinic Practice Manager Rebecca Moudel i dir ki annan demann pour sa servis lo Praslin e lo La Digue e ki kliyan i byen apresye. So the services we're offering is PCR testing, 24/7 on Praslin and La Digue Island. We chose to do it on the inner islands 'cause we have a lack of availability for PCR testing here. So we've decided to come to La Digue and to Praslin to provide services for the customers. The location is very comfortable, it's very relaxing, it's serviced in-house, so the customers are very, very pleased. It saves them a lot of time. Tyermenn Lasosyasyon Tourizm e Lospitalite, Sybil Cardon, i dir ki sa i anmenn plis reasirans pour bann viziter, lefe ki zot pa bezwen deplase pour vin Mahé pour fer tes avan ki zot kit pei. E so mon ti'n kontakte sa lakonpanyi pour vin fer tes isi. E zot in agree, selman ler pour peye, i ti preske 500 roupi pli ser ki Mahé. So mon'n telefonn zot, i pa posib sa. Deza, Praslin avek La Digue i annan dezavantaz, kliyan i bezwen pey avyon, bato, nou pe pas atraver en peryod difisil, nou bezwen rod solisyon. E so mon'n koz avek li, mon'n ofer mon landrwa pour kapab delivre sa servis avek bann kliyan ki isi lo Praslin. Sa i en keksoz ki avantaze. E kwa ki nou bezwen realize, se ki pour le moman, i annan en kantite bad news ki lo Sesel. So, nou bezwen rod solisyon pour ki touris i kontinyen vin isi, zot aret cancel zot vakans akoz zot pa konnen PCR isi laba. So, i vreman en bon servis ki sa lakonpanyi pe fer, e mon krwar nou bezwen vreman apresye bann zefor ki zot in met an plas pour delivre sa servis. Tes i kout 2200 roupi pour viziter e Seselwa. Nou kontinyen bilten avek Komisyon Transpor lo Later ki'n anonse ki seksyon legzanmen teori pour dray pou reouver apartir Lendi le 17 Me 2021, kot Care House Victoria, olye kot Sidol Mont Fleuri parey ti'n anonse avan. Minister pour Transpor in dir dan en kominike ki tou lezot prosedir e gidans i reste parey avan. I osi demann manm piblik pour swiv tou lenstriksyon e gidans ki Lotorite Lasante Piblik in etabli letan zot vin fer zot bann tes. Nou kontinyen bilten avek Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n remet lanfaz lo lefe ki letan en dimoun i ganny en amnesty anba lalwa, Leta i bezwen respekte sa desizyon. I ti pe reponn kestyon a de repriz lo sa size pandan sesyon Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal yer. Kestyon sorti kot Komiser James Wong e Vis Chairman Komisyon Michael Green. Bann dimoun ki'n komet bann atrosite, bann perpetrators. Dan nou Act, i dir ki annan posibilite ki si sa bann dimoun zot koz laverite e ki zot montre ki zot remorseful, laposibilite pour donn sa bann dimoun amnesty. Sa sete enn bann pwen letan nou ti pe diskit sa lalwa ki nou ti pas bokou letan lo la. E se pour sa rezon ki nou ti kalifye li. Kot nou ti pe dir, sa dimoun i bezwen vin koz laverite, i bezwen montre en remor konsyans, e an plis ki sa, i bezwen osi pare pour li koz avek fanmir bann viktim, pour ki konmsi i ava, soz ki pou dir fanmir bann viktim, zot menm zot, dan en serten sans, zot ki ava pe donn sa pardon. E mon konnen ki pou dir, i en pwen ki i annan dimoun ki pa dakor avek, ki pa kontan. Me mwan mon pwen se, vey ou zafer. Si mwan, en dimoun in bat mon frer, in touy mon frer, apre sa in vini, in koz laverite, in demann pardon, e mwan mon pare pour mon pardonn sa dimoun. Sa i konsern mwan. I pa akoz ou an deor ki napa nanryen pour fer avek sa, ou pa dakor avek sa, ki konmsi ou gat tou keksoz. Non. Pardon i en keksoz endividyel sa. Parski parfwa dimoun pa realize ki letan nou pe koz closure, i en two-way business sa. Mwan konman en viktim, mon pardonn ou. Mwan mon santi mon vin pli leze. Parski sa fardo pour mars avek en krim, sa osi tou i sorti lo mwan. I annan plizyer dimoun ki dir nou zot per pour vin devan, pour admet zot fot, akoz zot pa asire si amnesty pou tenir. Si ler zot ganny amnesty, gouvernman pa pou dir non, prezan nou pou pourswiv ou. Non, sa i en fo konsep. Letan komisyon anba lalwa i pronons en amnesty, Leta i bezwen respekte sa ki zot dir. Touzour dan sa sesyon yer, Prezidan Ramkalawan ti osi koz lo enn de lezot size, tel ki later dan kad rekonsilyasyon nasyonal. Nou pou pas sa kestyon repons apre nouvel enternasyonal. Touzour Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon Linite Nasyonal, TRNUC, i annan serten levidans solid sorti dan arsiv ki idantifye bann dimoun potansyel ki'n komet bann lofans serye. Chairman TRNUC, Gabriel McIntyre, in dir komisyon pou apel sa bann dimoun pou rann kont e zot a deside si zot pou korpere avek TRNUC oubyen non. I azoute ki i annan nesesite pou met serten presyon lo dimoun pou vin devan. I ti pe koz pandan sesyon yer, kot Prezidan Ramkalawan ti donn levidans dan de ka devan sa komisyon. We've gone into the archives, the Kew Gardens archives. We've gone into CIA cables, the declassified ones, WikiLeaks. We found a wealth of information about what other people perceived, you know, was going on in the country, but corroborating a lot of what people have told us and sometimes identifying potential perpetrators or perpetrators of crimes. And I think it's important that, I think a lot of people that have a responsibility believe that we just have this, you know, vague witness testimony or some vague hearsay secondhand, but we actually do have some quite solid evidence, which eventually, you know, we're putting it all together, and then we will call those people to account, and they will have to make their choice at that time as to which way they're going to go, whether they're going to cooperate with us or whether we are going to say, okay, nothing we have is admissible, but the police should be looking in this direction at this person, you know. So I think we need to somehow put some pressure on people, you know, to come forward. Otherwise, it's, I mean, we've had the complainants, they're very brave to come forward, a lot of them in public session, to talk about what happened to them with the risk of being vilified on social media. You know, that's why so many are going in closed session now. You know, we have them, and I think it's, you know, it's offensive to them, you know, that the person that is responsible is not putting their hand up. Some people are, I have to say, and those people, we applaud those people. Minis responsab pour Lafanmir, Madanm Marie-Céline Zialor, pe demann bann lakonpannyen ki ofer bann servis e prodwi teknolozi pour ede anmenn dan pei bann nouvo e servis teknolozi ki pli bon marse. In lans sa lapel alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Lafanmir e tenm pour sa lazournen sa lannen i Fanmir, en nouvo teknolozi. Madanm Zialor i dir ki devlopman dan teknolozi pa devret penaliz serten group dimoun dan lasosyete, tel ki bann dimoun otreman kapab e dimoun aze. Okontrer, Minis Zialor i dir ki teknolozi i devret kapab promouvwar en pli bon kalite lavi pour bann lafanmir e bann group minoriter. Dan son mesaz, Minis Zialor i dir ki teknolozi i rann lavi pli fasil, sirtou la avek bokou dimoun ki bezwen reste se zot akoz pandemi COVID-19. Me Minis Zialor i demande ki bann fanmir i devret reste vizilan e vey byen zot bann zanfan pour fer sir ki zot pa vin bann viktim danze ki osi egziste avek teknolozi. Pour sa Lazournen Lafanmir, pou annan en lanmes dan parwas Sent Fanmir, Grand Anse Mahé, Dimans. Lanmes pou pas an direk lo SBC 3 e Radio Sesel. En trantenn partisipan sorti dan diferan lorganizasyon gouvernman e sekter prive in partisip dan en webinar lo propriyete entelektyel, IP. Sa ti fer yer e ozordi apremidi. Sa pour komemor Lazournen Propriyete Entelektyel ki selebre le 26 Avril toulezan. Sa webinar ti ofisyelman ouver par Minis Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers ki pe target bann pti mwayen antreprener. E tenm sa lannen pour sa lazournen i drwa propriyete entelektyel e SME. Aprann akoz IP i enportan pour biznes. Dan son ladres, Minis Hassan i met lanfaz lo lenportans pour bann pti e mwayen lantrepriz Sesel pour diriz vizyon gouvernman pour diversifye lekonomi, la sirtou kot sa pandemi COVID-19 in prouve ki mannyer depandans lo en sekter lekonomi i kapab tre dezavantaze pour pei. Lo son kote, Minis pour Lenvestisman e Lantreprenarya, Devika Vidot, in met lanfaz lo nesesite pour kontinyelman annan ledikasyon lo IP parmi bann pti e mwayen lantrepriz. Sa webinar in organize par Departman Komers e Divizyon Lanrezistreman an kolaborasyon avek Lanbasad Lanmerik Moris. Nou pas lo nouvel sports, kot i annan nouvo direkter Federasyon Foutbol Fanm Sesel, Angeline Choua, ki dir ki son bi se pour ede avek devlopman foutbol fanm Sesel. Avek bokou lanfaz ki FIFA e CAF pe mete lo devlopman sa sport, i annan bokou travay pour fer an se ki konsern loportinite e devlop abilite bann ki enterese dan sa sport. Sa i an regard bann striktir an plas e annan plan ki viz ver sa sport an antye, depi lo nivo grassroots ziska lo nivo senior. How is it like and in the past, and then what can we do for football, for girls and women's in Seychelles? And I think so far, because of the COVID restriction, I think it's all in the planning stage, but I think we will start strong and when we can resume sports activity. So it's to actually look at the overall structure of football in Seychelles. So from grassroots to youth to senior, to see which area needs more attention and which area can contribute to the national team. So for us, it's always grassroots that can actually be our next generation to be supplying the players to the senior national team. So we are looking a little bit more football in schools for girls. Make sure that sometimes maybe they doesn't need to be choosing football, but it's actually having to give them a healthy lifestyle, and then maybe hopefully that they will stick to football in the future. So I saw the one of academies and then one of the club trains. So to me is, I can see potential in the local talent. It's just that I don't think they are given opportunities to do so. It's like people are athletic here. I think it's more of how can we educate the people, like the younger parents, the older parents, how can we educate the players to convince their parents to say that I want to play football because it makes me healthy, it makes me confident, it makes me a better person. So I think that should be the focus. And then, of course, we will teach them football as a whole. Yeah. E parey nou ti anonse pli boner, Prezidan Ramkalawan ti reponn kestyon lo size later e lanmor Alton Hatim e lafors lapolis, sa trwa size ki ti koz lo la, e nou pas lo sa reportaz. Mon'n fek fer en lanons ki, kot mon pe dir, bann later ki'n ganny pran, ki si i annan bann lenstans kot later pa ankor ganny devlope, nou kapab tonm dakor, e parski sa osi tou en lot rekonsilyasyon sa. Pour dir avek en dimoun, be regarde, ti pran ou telefonn, be ou telefonn i ankor la, be repran ou telefonn, pa bezwen demann mwan domaz. Si nou kapab ariv lo sa pwen, tousala i ava ede dan sa rekonsilyasyon, en. Ankor la, Msye Prezidan, apepre en tyer bann ka devan nou i konsern zisteman sa bann zafer later, later ki'n ganny pran e dimoun i le ganny rann zot later. Konplike, konplike. Be, Madanm Purvis, mon kapab dir avek ou ki mwan osi tou mon anvi war en solisyon. E, par egzanp, la letan nou pe koze, mon'n demann Minis Rangasamy pour li fer en lalis. Regard tou sa bann later ki pa ankor devlope, parski gouvernman in osi pran en kantite later dimoun ki ziska ozordi pa ankor devlope. Oubyen, i annan serten later ki'n pran, e ozordi gouvernman, i pa'n vann li, me gouvernman i annan en lease lo la, avek en lakonpannyen. I mean, par egzanp, letan ou pe regard Petit Paris, kot CCCL i ete. Sa later lafanmir Robert, tou dimoun i konnen. E sa later i 130 arpan. ki gouvernman in pran, e i annan zis CCCL lo la. E gouvernman i annan en lease. Mwan, personnelman, mon ti ava kontan ki nou kapab asize ek lafanmir Robert, par egzanp, pour dir, be, regarde, gouvernman i ava, sa lease la, i ava sorti lo gouvernman, ou pran ou lease, fer ou biznes, la ou later, e nou konnen pour dir nou'n fini rezoud sa. Se sa lapros ki mwan, personnelman, mon ti ava kontan war pour nou kapab bouze. E parski anmenmtan osi, napa larzan. I mean, e Lakour Konstitisyonnel, anmenmtan, side by side, i annan bann lezot case ankour. Par egzanp, Msye Philippe Jumeau, in fek ganny en award 30 milyon roupi avek Lakour. Be si nou kapab asize avek Msye Philippe Jumeau pour dir avek li, be mon frer, be ou annan sa, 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 ou bann later, be la en bout later gouvernman, parski gouvernman ki'n pran in the first place. Alor, se gouvernman ki bezwen, se Leta ki bezwen fer sa konpansasyon. Si nou kapab tonm dakor lo la e ki nou pa bezwen al tir 30 milyon ki nou napa pour donnen, me nou kapab rekonsilye sa, fer avanse. This is the spirit. E se sa lespri ki mwan, mon ti ava kontan ki nou pei kapab bouz ladan pour nou rezoud sa bann sitiasyon. E anmezir ki nou rezoud, dimoun i santi li anpe, menm si i 43 an pli tar, oubyen 30 an pli tar, whatever number of years later, me selman sa dimoun i war ki pour dir i annan bonn volonte lo lapar Leta, e alors sa bonn volonte i kapab aport en solisyon pour sa ki nou'n pas ladan konman en pei. Se sa ki mon anvi war. Alton Artem, do you know what happened to him? Was he killed near the H Hotel on the beach or? Well, se laba ki ti ganny arete. Se la kot son loto ti ganny trouve. Si zot ti touy li la, i annan de zistwar, Alton. I annan enn ki in ganny touye la, e zot in anter li la. Apre sa, i annan en lot ki zot anmenn li Bel Ombre, dan en lakaz, e se laba ki zot ti touy li. So, i annan sa de versyon, me selman sa ki serten ki'n koze, se ki ti en lanmor vreman fer mal. By army, state security people? Solda ek state security, sa de travay ansanm sa. Menm zafer sa, blan bonnen, bonnen blan. Se ti pa lapolis dan lenz, lapolis sivil parey nou dir. Se ti militer ki ti diriz sa bann loperasyon. I mean, one of the things that, you know, I've noticed, I have to say, is where was the police most of the time? I mean, why were the police not doing anything? I mean, they have a mandate, there's a lot of them. Why did the police not do things? And I think one pattern we have noticed is that when the police carried out an operation with the military helping them to recapture someone, they often ended up dead. Wi, be lapolis. Nou bezwen osi regard sekans bann levennman. Premye lapwentman ki ti ganny fer ofisyelman, se ti lapwentman Komisyoner Lapolis. E Komisyoner Lapolis ti form parti koudeta. Alors, i pa ti la pour li konman ansarz lapolis, parey nou ekspekte lapolis. En keksoz diferan ki zot pou bezwen draw zot konklizyon lo la. Me apre sa, lapolis se ti en lafors ki vey trafik, e menm letan i pe vey trafik, si mal veye, si en zofisye i pase, i kapab ganny problenm. So, lapolis ti ganny met de kote. I ti napa son lafors lapolis parey nou ekspekte ki i annan lafors. Se ti larme ki ti ganny tou lenportans. Bann kaptenn sa letan pour konmanse, Sa bann kaptenn, se ti bann sef dan pei. E apre sa, zot ti ganny promosyon pour zot vin mazor. Letan zot ti vin mazor, zot ti vin bann pli gro sef ankor. Apre zot ti'n lager, lager en pti git antre zot e zot ti pe esey fer koudeta tou, e ti annan problenm, epi ti ganny pouse, tou bann zafer. Me lapolis li, toultan in ganny peze. Zot ti a fer envestigasyon dan en keksoz ki ti napa okenn konotasyon politik, me okenn keksoz ki ti annan en konotasyon politik, zot pa ti involve ladan, ti ganny dir back out. How long do you think that the police were basically ineffective? Well, toudilon, e menm dir ki ziska ozordi, non? Ziska ozordi, lapolis, madanm, sa i enn mon bann gro problenm sa, pour ganny en effective police force, because even to this day, lapolis i pa efektiv parey i devret efektiv. E sa i enn bann pli gro konplent ki lepep Seselwa pe fer. Mon krwar sa viris i ankor avek zot e nou bezwen rod en fason pour nou tir sa viris e pour nou move on. Sa ti Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti pou reponn kestyon lo size later, lanmor Alton Atim e lafors lapolis. Nou termin bilten pour ozordi. Antretan, mon a dir ou pas en bon wikenn.